Jambo. Jambo. Mko salama? Munauza pesa ngapi mboga? Hii ni ya ngapi? Hii ni ya 25, lakini tunauzia mama vibanda, si customers. Sasa ningetaka kuchukua kama furushi kama 3. Uko na kibanda? Yangu ya kwenda kukula saidi, unaona ni tamu sana, zinatoka kwa shamba saa hizi. Lakini ningechukua kama 2. Hii moja. Hii ni ya ngapi? 25. Na hii pia hiyo. Na hiyo ni 25. Lakini hizi zinakuanga tamu sana. Sasa yote inakuja ni munde hivi. Inakuwa 50 mbili. Hii nani ameongea? Hii ni 20 40. Asante. 15. Sawa, mubarikiwe. Mimi naitwa Matayo. Naenda kukula. Sawa. Mununue mboga, hizi ni tamu sana. Mko aje mama? Niko. Yambu. Mumeze mute basha? Muragura imboga se? Yewe. Niko. Jambo. Tunauza mboga mzuri sana. Hizi zinakuanga tamu. Mutanunua? Sawa data we. Murasa n'abatarabo kujintuze. Jambo. Kuri. Jambo ndugu. Kuri kose. Mambo. Vite. Kurachuruza. Nanje ko ndachuruza. Muko aje mama yangu? Musiogope. Jambo. Munaisienda? Muko sawa? Yego. Mgara msasema tu. Yambu ya. Shagenze bite? We Wasaze. Yesu nashimye. Mwabyutse? Twabyutse. Usiga urisha? Kubera kuvuza iryo jambo. Izi mboga wawe ugenda ubangasanga mu Muhana uko abantu ndi babakureba. Ntibaza bajya. Usigaye mwa? Izo wanguriye se. So ndavugaga amazi. Na mahoro ari kwa gatatu. Na mahoro kabisa. Ariko nubwo bari amahoro ndakugaye. Umuntu w'umugabo ufite abuzukuru Anastasia akubonye cyangwa urahaje. Hari ibintu muzamwitiranye. Cyangwa urahajwe hano mu Muhana umugore kera gutumya imboga. Nimba hari abantu badahaje. Ibintu nibi. Ibintu nibi. Ariko uzusetse. Yo wavuga nabuze. Nimba udahaje umushisha. Gutu utagura kambaraje. Ndore nkwereke. Jewe Matayo honorable. Honorable. Ico no kubwira cyo. Kuvuga ngo yenda nyine ndi umugabo w'imfura. Ariko kandi kugenda gucye ntwaye imboga sica. Twageze mwija munda. Abantu bose no gufashanya kugura imboga, abandi bakagura ibindi. Ni mwivire nyine kwiyubaha niki. Yugura kambaraje. Yego kwiyubaha nibyo. Kandi imboga se kandi ico ni cyahaba. Kugenda uzibangasa gutyo utwambaraje badushireye hani so izo faranga se niziki ndanazigaruye ngizi za izintuzi ndakakugurira aho nubushisha ubwo sizo kwica nabi unyine gana mu wese yarahenze ndimukunyuraho nyuze hose nkishuri wese niko ndanyuraho ngeze ngwi wese ngo nukwishura ifaranga niye mbango wese mu muji yari 10 ry'amanyakenya kubera igitoro cyazamutse 20 ejo bundi baramfashe ndababaza nteze ko mutamumba risiti yo kuva muri wese risiti igomba kuboneka
ibintu by'induza byariya none niyo mpamvu ubonye mvuye kugura kandi harimo ikidoho cyiza ariko ni nanziza mwokanya icyo ndumva zimwe bangure ariko gusa ikibazo nje nabangiye kuba nkako akira icyo ni ikidoho niterere niyo bita nimba ariyo terere iki ni ikidoho iri ni nduza dodo se bashizemo utubutaba babusa nabo utugani ko kwagatugenda gatwanga iki niki iyi ngiyi niyo imwabo wasukuma uzuka sho yakangira n'imbaraga yo bayitetse mu mavuta menshi nyine yo kwisiga ziryo oyaye yibuto yo kwisiga wantuza ariko uruzi tugiye mu gipinda nakugaya genda Nko bitugaragaza uvuga utanga genda w'umugabo mu muhana ndango reba bene wacu babashanga abakuru ariko kwawe nk'umugabo dufite ngaho reba dore ukwande yinjiramo akayaga ndore nkwereke sha wafunze neza ico si ikibazo ico si ikibazo oya kudafunga byo nukugira umugore yenda utabyitayeho nawe Yesu zamura gute gute akomeze agire aho nakuga umugore umuvyo urahaje ngambwiza kuri urumwira wanje simpahajwe wa simpahajwe ako kando kana cyari kunsonga kumuti none nguriki ni ikihe kintu yenda nogura kigaragaza ko ugura imboga si ikibazo kuko nubundi urazirya uzijana mwaramuse mama we asante iseka kurumva bari kugura kambaraje cyangwa ngufashe nje ndakugurira akambaraje akandi ko gutwaramo oyayi aho kugurira ambaraje ujibara ngura itomate akaba ariyo ntwara n'ubukene rero izose ifaranga zo kwica nabi ugura ambaraje aya maboko nayi jutari mu guhinga jutazutema jutazutera jutazubagara ndananirwa nigute nonanirwa kugura intuzi uzurira mu ibarabara uzurira mu muhanda uzugenda ugiye bisheke kiniki numuneke cyose na KDF jewe no ndawumiwe kwageraga niwambonye ejo bundi banyunyuza imbombo mu ntuzi mukikana hari yabaza bategana indege niyo yamenye none sugira ngo nihe biza biyo yamenye no yavuye ejo bundi gabaherutse kumbwira ngo kurashitse shage bigeze he kandi ndabona ufite umubyibuho ko wawe ariko biboroshe ni brosheshe ukoresheje umuswaga w'umugore none ko ndabona mu kwanditsa amenye umugore none ngivyo reka tuzavana ikindi gihe abantu bareka kutubona nta mwanya kungufitiye ese kuranenga reka ivyo ngivyo tuzovugana ikindi gihe twicanje nawe kuko ibintu nagize isoni oya icoco yenda isoni zo nushaka ureke kuzigira kuko ubu n'ubuzima kandi ni byiza ko abantu bagira ubwenge mugakora mugacuruza imboga gusa yenda ni amakosa njewe umugabo ngana nkanje kugenda mu ibarabara n'imboga ariko ni byiza ko muzamukora ni byiza nushaka ntungirira ikibazo ariko ubwo ubyanze yenda ubu nabigaye nta kibazo kabisa gusa wowe reka nje ngende yenda ahari twazahuraga ukagira sawa nubwo ubigaye ariko gatuzoguma duhahe n'ubundi nivire gatwageze jambo hiyo gari liko na hii mboga imeenda tujui sawa sawa yego niko mama we none mumeze mute tuvuye kugura imboga ayiwa ahubwo nawe yaba wari wigaragaje niko na 5 bob ni wapeye niko niko na 5 hapa nuko no ko ndayobegwa nteze ndavanga ikidoho na spinach nibyo bihabinyobera nukuri yego yewe spinach se na dodo bizabihura wa mugabo w'Imana we nukuri unaona vile hii mboga imeacha kwenda nimeshinda nikiuza haiendi niko mama we gurisha nawa mabenye kandi ubundi ntakunda unauza chipo sisi wote ni kuuza hii Kenya Umiravangwa nikido nisho ndantangaje ninduzihaje ninduhashe gusha nije uhashe gute ugize gutu sindamenya nimba ahubwo kutavanga na dodo na spinach vyibura isuku mihuye nikido ariko uraza gucaza niko mumeze gute tumeze neza wowe uracaba hano ndashaka nigenda kwa shake na mukuru wawe
ndacabi nuko turakina filime reka nkomeze Oh, urabona muri twe.